Hello, jotono lamsogan channel. Hingkai ini hingkai lottery ni tiket. Amo lottery kesam jadi teka, tam jadi kha. Noronuk makana mo hingkai. Podopukur Park Kalibari Kali Puja Committee. Krishnanagar Ul Kalibari Route Agartala. Hingkai yang site result ejak tongo. Norok nungui mana ang tam prize jadi kha. Doa kon nor nane nangle kos taka ang sawana ang first prize maka gano wana kana ang first prize man hene pia ang jotone last ni hoite lekhai phe ke last ni hoite kang ek number ta tidle jiti khe jidi le age role waisa jidi ya obe mokke jidi ka ang first number jotone last tei lekha he jotone paithak tei lekhoi phe kang first kalaita Kaya ako no. Nong nasawa, ang pass no jadi ka, pass ta. Ukulok ti lekha ka pass. Bas ka tin lekha ka pass. Ukulok ti lekha ka nga pass. Nga ang pass no. Tam jadi ka nga ang steel plate maka. Consolation prizes. Last one digit on nakata. Ang number nga to 47358. Last digit 8. Jadi ka ang tani tabo sope ko price ang tu thangai nai barong ri phai nai da kon gai hambaya sono kok